I be a fo kaŋ ne ko parti doolu, wolu le be coalition kono. Parti doolu, wolu maŋ tara coalitionoo kono. Aniŋ wolu mu ɲaatonkoolu le ti. Wolu le ɲanta tooɲaa fo la bankudiŋolu la. Niŋ ɲaatonkoolu kumaasita pour que tooɲaa be, n ŋa a miira moolu be taa kaŋ miŋ to, ɲaamoo baŋ. Woto fili ɲaamoo lafita moolu maa la de. Aniŋ wallaahi niŋ a ye moolu maa koteke, a be koleyaa la pour ka bo de. Woto a kummaayaata, moolu ye i la hakkiloo tu baake n na kumoo to. A kummaayaata moolu ye a loŋ ko sanji 2 koomanto, opposition party benta ka a yitandi ko bankoo la taamandiri ɲaa, a maŋ siloo dadaa pour opposition ye loo ka bankoo faliŋ. I ye kambeŋ kayitoo safee, i be kafu noo la ɲaameŋ pour ka woteyoo la kuuɲaa faliŋ bankoo kaŋ. Bari tili 20, July karoo, sanji 2 koomaŋ, meŋ be mararoo, a ye bankoo la luwaa faliŋ. Niŋ i lafita ke la presidential candidate ti, a ye depositoo bondi 10 000 ka a ke 500 000. A ye député la depositoo bondi 5000 ka a samba 15 000. Mayor la depositoo ka a bondi 20 500 ka a samba 5000. Ka kansuloo la depositoo bondi 1215 ka a samba 10 000. Pour muŋ kamma a si koleyaa pour ka loo, pour ka ke député ti, walla ka ke président. Woto a lafita ke la président ti fo faŋ. Député buŋo fanaŋ, a ye ke dulaa ti meŋ ye a loŋ ko moolu meŋ be tara la jee, wolu be ke la buluŋ kono moo ti. A si a la niidiyaa mararoo samba noo. 2003, bankoo la luwaa, a la marali kaŋo, a bundaa 48, meŋ be jee, wo le mu niŋ moo maŋ 50 aniŋ feŋ soto keme kono, wote woto, i te sii la ka ke ɲiŋ bankoo la président ti. Woto parti jamaa si loo, kiliŋ si 15 soto keme kono, moo keme kono, luulu keme kono. Bari niŋ hani kiliŋ maŋ 50 aniŋ feŋ soto keme kono, woto wo be fulanjaŋ. Woto niŋ wo be keriŋ, a maŋ koleyaa pour opposition party jamaa ye loo, moolu ye a loŋ i la semboo be daamiŋ. Niŋ i ye wote wo fulanjaŋ, moo fula doroŋ le be loo la, faasaaroo ye ke. Bari baawo 2003, a naata ka wo bondi. Wo le ye a kendi opposition party katoo ke pour ka kafu ɲoo ma, pour ka moo kiliŋ tomboŋ i kono, wo ye ke presidential candidate pour ka a wo. Sanji 11 kooma, 2006, wo katoo keta, a labaŋo doolu bota le, wo tiɲaa. Moolu ɲanta i la hakkiloo murundi la kooma. Kumoo meŋ fota fo i sonta pour ka bo, ka faŋ ɲininkaa fo wo kumoo, kabiriŋ i laata a la, a ye i samba i lafita taa la daamiŋ. Kumoo meŋ ye a loŋ ko i laata mennu la, niŋ i maŋ i samba i lafita taa la daamiŋ, i ye a loŋ ko wo feeroo, moo meŋ ye a siti, a la feeroo maŋ kaasi. Woto i ɲanta i la hakkiloo ɲininkaa la koteke, Fo niŋ wo ye feeroo doo naati koteke, i ɲanta wo feeroo masaŋ. 2011, katoo keta keteke puru ka moolu kafundi ɲoo ma. Ka a fo ko ŋa moo tomboŋ kono, convention. Niŋ moo kiliŋ tomboŋta, bee ye bula a noo. A ye ke independent candidate. Bari jamaa maŋ kafu jee. I ye muŋ ne fo moolu ye, puru ka a yitandi muŋ ne ye a kendi, wo le mu kafubaliyaa ti. Meŋ fota fo i laata, fo i ye i nooma, i ɲanta faŋ ɲininkaa la bii, fo a ye i samba i lafita taa la daameŋ, niŋ a maŋ i samba i lafita taa la daameŋ, niŋ wo ye kuma koo koteke, i ɲanta i la hakkiloo taamandi. Niŋ i maŋ i la hakkiloo taamandi, i ye a loŋ ko, tooɲaa, tooɲaa, ite maŋ ɲaŋ na ke la banku diŋo ti. Baa hadamadiŋo meŋ buka a la hakkiloo taamandi, wo maŋ ke hadamadiŋo ti bari. Niŋ ko wo kuu tiɲaata, wo le ye a tiɲaa. 2016, moolu naata ka a fo ko moolu toorata le, bankoo ɲanta faliŋ na. Ntolu taata dulaa bee to bankoo kaŋ. Bari niŋ i taata daa wo daa, n ka meŋ fo moolu ye, wo le mu meŋ be bankoo bondi la. Aniŋ i ye a fo moolu ka a fo ko haa, meŋ fota de, a diyaata, a diyaata. Bari meŋ mu moolu la koleyaa bundaa ti, wo le mu meŋ be ɲaato, ka a bondi doroŋ, ali kafu ka a bondi, moolu ka wo le fo. Niŋ doyinkoolu ko, niŋ i lafita bataa ye bo, dahaa ye soto bankoo kaŋ. Senelaa, niŋ a maŋ turoo soto, jambandoo, sene joroŋolu soto, a la senoo te kaati, gaadiŋ dookuulaalu la dookuwo te kaati. Meŋ ka businessolu ke, baawo i ka kodoo laa ɲoo kaŋ, ka a dii moo kiliŋ, bari wo buka i bondi. Niŋ coopérative soto meŋ ye a loŋ ko kodoo be bo la bankoo la araŋ keesoo to, wo le ye wolu maakoyi, i ye i la kapitaaloo kafu, puru i ye i la dookuwo ke. Niŋ wo maŋ ke, business laalu, moolu meŋ ka feŋ diŋolu dookuu puru ka baluu, wolu te bo noo la. Ko niŋ i ye tiyoo sene, tuutoolu, kuwolu kuu, niŋ i maŋ factory soto meŋ ye a loŋ ko wolu be a yelemandi la ka a ke tuloo ti, ka a ke juusoo ti, dookuwo te soto la ɲiŋ bankoo kaŋ, woto fondinkeelu te dookuwo soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto, n na kumoo, n ka a yitandi niŋ i taata Kartong, niŋ i ka a la batoo kunku, saayiŋ, i be feŋ bondi kaŋ ne bankoo kono. A ɲoŋo, niŋ bankoo buka a taa ka a waafi, ko tuloo, ko petroloo, feŋ wo feŋ meŋ be bankoo koto, puru ka kodoo soto meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la dapaasoo ti, puru ka siloolu dadaa bankoo bee kaŋ, ka dulaa ɲiiɲandi, ka lampoolu naati, ka pompoolu naati, ka tuulaalu masinoolu naati, ka kuu jamaa ke, fo jii soluŋo ka kuu betoo ye soto, moolu ye dahaa duniyaa kono, wo fanaŋ be koleyaa. N ka a fo moolu ye ko, wo le mu doyi la hamoo ti, bari moolu ka a fo, ɲiŋ de beteyaata le. Bari meŋ be jana, ɲaato, wo ɲanta bula la foloo. Wo le ye a kendi, doyinkoolu ye a je ko, kambeŋo, moolu ye wo le ɲininkaa puru ka Yaya bondi 2016. Kafu jamaa ye katoo ke, doolu wulita le, doolu mutata le, doolu soronta le. A maŋ mee feŋo sotota. Minisita ɲaatonkoolu be wo feŋo to. I diyaamuta, journalist kiliŋ lafita i ye ɲininkaa a la kuu la. Wo ye ɲininkaaroo ke, kabiriŋ a bota jee, meŋ ye wolu faasaa lafita wolu buutee la. Wolu ye semboo soto saayiŋ. Bari kabiriŋ i la ɲaatonkoo mutata, i maŋ wo semboo yitandi. Wolu le Wo tumoo, i be maaboriŋ muŋ to, saayiŋ le i ye semboo soto. Pour que i faŋ yitandi ko i ye semboo soto. Woto, banku diŋolu ɲanta a kalamuta la meŋ be keeriŋ, i be tooɲaa faasaa. Doyinkoolu, wolu ye a je ko meŋ ka ke kunuŋ, ka patiyoolu naati, i ye keloo ke ɲoo bulu, ka ɲoo tiɲaa. Doyinkoolu ko 2016 wo te ke la. Wo le mu londoo la nafaa ti. Ka kuwolu hayina, i ye a loŋ i ɲanta meŋ ke la. Wo le ye a kendi, ntolu ko, moo wo moo meŋ mu patiyo ti, walla i keta independent candidate, i faŋ tomboŋ, walla i la patiyo ye i tomboŋ, i ye ke presidential candidate foloo, janniŋ kacaa be commencé. Kabiriŋ bee ye i la presidential candidate tomboŋ, baa ntolu ŋa a loŋ ko presidential candidate lafita muŋ ne la, ka gaɲe. Aniŋ i te gaɲe noo la niŋ moo maŋ i faasaa. Wo le ye a kendi ŋa i bula fo i tombonta, n ko saayiŋ naa ŋa sii ŋa kacaa. Ŋa a loŋ ko niŋ i balanta, i kuŋ, niŋ i sonta, i kuŋ. Bari kuwolu be taama la, ka i tu kooma. Kabiriŋ diyaamoo kumaaseta, jamaa keta balaŋ ti, i maŋ soŋ pour ka naa. Bari i ye bankoo yaayi, patiyoolu bee ye bankoo yaayi. Aniŋ i la pati semboo la. I ye muŋ ne noo? I maŋ kuu noo. Moolu ko, niŋ i maŋ taa i ye kambeŋ, kana naa jaŋ. Woto coalition-o, pati kuu maŋ a wulindi de. Wo tumoo pati ɲaatonkoolu doolu be kasoo kono. Doolu tampita, i taamata bankoo kaŋ, aniŋ i la pati semboo la, i maŋ feŋ ke noo. Wo le mu bankoo la tooɲaa ti. Wo le mu taarikoo ti meŋ ɲanta fo la. Wo le mu taarikoo ti meŋ be fo la. Taarikoo meŋ be fo kaŋ, taaliŋ, taaliŋ, taarikoo, wo te loo noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Tooɲaa be kalamuta la, ntolu be deyi kaŋ ne doroŋ. Bari diyaamoo waatoo hani bii a maŋ sii de, kulloo bee maŋ fo foloo. Kabiriŋ diyaamoo kumaaseta, pati jamaa fanaŋ kamfaata faŋ, ko doyinkoolu lafita kuwolu ke la teŋ ne, pour i ye tambindi moolu ɲaato. Ɲiŋ bee mu feeroo le ti. I maŋ a je, i buka soŋ ɲiŋ pati la, i ye maabee. I maŋ feeroo kalamuta wo waatoo. Kabiriŋ bee ye bankoo yaayi, moolu ye bulandi koteke, i ye naa beŋo to, naata ka kumaasee pour ka kacaa. Tenkuŋo keta. Baawo i ye a loŋ ko niŋ i bota jee, i be tiɲaa la le. Fo i ye sii. Banku diŋolu le ye ɲaatonkoolu sindi, forcé kamma, i la nafaa kamma, pour i ye kacaa ka coalition-o dadaa. Doo ka taaliŋ taaliŋ kuwo fo ko, meŋ mu vice president Fatoumata Tam, ɲiŋ ne ye beŋo siirantiyaa, ɲinnu bee nte le ŋa buloo taa ka i sabe ka i invite beŋo to. Kabiriŋ presidential candidate ye i la kacaa baŋ, ŋa a je ko saayiŋ ŋa kuwolu jonfandi ka bee dundi jee, leetaroo safeeta pour moo bee ye maabee beŋo to. Wo tumoo, opposition party maŋ dara je ɲiŋ bankoo kaŋ. I buka dulaa soto i be kacaa la daamiŋ. Feeroo kamma, pour ka opposition party bondi tooyaa kono, wo le ye a kendi ŋa beŋo kili Kairaba Hotel. Dulaa meŋ ye a loŋ ko wo le be santo hoteloolu bee la. Pour ɲaa ye tara i kaŋ. Ŋa i bondi maaboyaa to. A ye doolu ɲininkaa doroŋ. Parti doolu ye a kata le pour ka beŋo soto, i maŋ dulaa soto pour ka beŋo soto. Bari kabiriŋ ntolu wulita, ŋa i samba Kairaba bee. Bee maabeeta jee, kacaa keta wo luŋo, wo le ye a kende moo fula tomboŋta, wo le mu Fatoumata aniŋ Dembo, pour ka i ke Sira tiya ti. Pour muŋ kamma? Niŋ n lafita nuŋ, n be a fo la nte le be ke la Sira tiya ti. Jumaa le be baluŋ na? Woto ɲiŋ bee, wo le mu pour moo bee ye tara kuu kiliŋ pour ŋa bankoo bondi. Hani kabiriŋ i ye a miira nuŋ ɲiŋ bee mu doyi la feeroo le ti pour ka faŋ kambe. Bari niŋ i ye kuu wo kuu fo, ŋa soŋ. Kuu wo kuu fo, ŋa soŋ. Fo meŋ be n faa la, ŋa soŋ. Baawo ŋa a loŋ ko niŋ n faata bankoo ye baluu, wo le feseyaata, wo le ye a kendi ntolu loota politikoo la. Ŋa faa pour la bankoo ye baluu. Woto, n taata fo ŋa convention daraa, woto wo keta, President Barrow, meŋ mu president ti bii, wo gaɲeta. I sonta pour a ye ke independent candidate ti pour moo bee ye a bampu. A keta independent candidate ti, moo bee ye a bampu. Kampaaɲoo keta, wo tumoo nendiroo keta. Fo siyoolu meŋ be bankoo kaŋ, i lafita duŋ na ɲoo. Kabiriŋ i lafita duŋ na ɲoo la, n na kampaaɲoo keta muŋ ne ti? One Gambia, one nation, one people. Moolu ye balaŋ pour sii keloo ye ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa moolu karandi, i ye a kalamuta ko n na bankudiŋyaa, wo le be santo. N na diinoo, n na siyoo, n na musuyaa, keeyaa, wo be la duuma la. Baawo niŋ wote waatoo siita, niŋ i taata i ye raŋo ke, i ye duŋ pour ka beroo joloŋ, moo buka i la musuyaa keeyaa jiibee, i buka i la siyoo jiibee, i buka i la diinoo jiibee, i ka i la Gambiyandiŋyaa jiibee. Niŋ moo tomboŋta, a bota siyo wo siyo, a bota diinoo wo diinoo to, a keta musoo ti, kee, Gambiyandiŋo mu, meŋ mu president ti, dookuwo be a bulu. Ka bankoo la naafuloo kafundi ɲoo ma, ka a dookundi moo bee la nafaa. Woto niŋ wo ye bankoo la naafuloo kafundi ɲoo ma, a maŋ ke sii taa ti, a maŋ ke musuyaa keeyaa taa ti, a maŋ ke diina taa ti, moo bee le taa. Niŋ i ye lopitaanoo loo, a maŋ ke sii taa ti, a maŋ ke diina taa ti, moo le be taa la jee ka jaaraloo ɲini. Karambuŋo ka karaŋ, ka siloo dadaa, moolu bee la nafaa loŋ. Kuu wo kuu meŋ sotota, moo bee le be a la nafaa je la. Woto sii, a nafaa le. I la dalasi kemoo, meŋ ye a loŋ ko i bota baa kiliŋ faa kiliŋ, niŋ a keta suŋo ti, i te a karafaa a bulu. Bankoo la biliyonoo duŋ, muŋ ne ye a kendi i buka a karafa moo bulu, ka a fo ko n na baadiŋo mu, niŋ a keta suŋo ti? Woto karafoo, a ye tooɲaa doroŋ ne baŋ. Ŋa wo le dundi moolu bulu, ka a yitandi ko ntolu bee bankudiŋ kiliŋ, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa bankoo faliŋ, moo bee ye taha. Gambia kutoo a ye loo. Meŋ ye moolu bulandi coalition na, wo le mu wo hamoo ti. Gambia kutoo a ye loo. Moo bee ye kaaɲaŋ a koto. Wo le mu coalition message ti meŋ ye a loŋ ko a dunta moolu la sondomoo to. Bee keta kiliŋ ti. Fo ŋa Adama bampu. Baawo a keta independent candidate ti, pour partiyolu bee ye ke kiliŋ ti, siyolu bee ye kiliŋ ti, diinolu bee ye kiliŋ, moo bee kiliŋ, Gambia diŋolu la Gambia diŋyaa a ye saŋ. Kabiriŋ wo keta, kajoo maŋ ke baŋ? A keta le. Wo taarikoo wo le ɲanta fo la. Meŋ keta 2016, wo le keta 2011, doolu le maŋ bula a kono doroŋ, wo le ye a kendi bankoo maŋ kana since 2011. Meŋ keta 2000, wo le keta 2006, bankoo maŋ kana, baawo doolu maŋ pare puru ka bula wo kuwo kono. Niŋ wo keta bankoo kanata since 2006. To fahaamubaliyaa, wo le ye bankoo tardendi. Aniŋ wo fahaamubaliyaa kontineta, bankoo be kontinee puru ka tarde. Ɲiŋ kacaa, a maŋ ke fankuŋ fankuŋ kacaa ti. Moolu ka a fo n ye ko, ɲinnu ka a fo, i balanta puru ka minista palaasoo taa. Woto Halifa Sallah maŋ porobuleemoo soto. Moo meŋ ka bori puru ka minista palaasoo taa, ka moto baa soto, ka joo baa soto, ka naafulu baa soto. A balanta puru wo le, woto Halifa Sallah maŋ porobuleemoo soto. Woto niŋ a diyaamuta, i ka a fo le ko a be diyaamu kaŋ a la nafaa kamma. Bari i ko ɲinnu maŋ minista palaasoo taa puru ka Adama tiɲaa. I maŋ lafi dahaa la puru moo koteŋ ye tiɲaa. Wo moo jawoo te ke la. I maŋ lafi dahaa la puru i ye minista palaasoo taa i ye dahaa. Bari i lafita palaasoo la meŋ ye a loŋ ko i be taa la doroŋ puru ka Barrow tiɲaa. Wo mu moo siifaa le ti. I ye a loŋ meŋ ka i miira, niŋ moo ye wo fo, i be a loŋ na ko ɲiŋ, a ye a muta ko nte mu toolee le ti. I maŋ kuu ke puru ka tiɲaaroo ke doroŋ. Aniŋ i be meŋ tiɲaa la, ite le wulita puru ka wo bampu puru a ye sii. Ite le ye moolu bee bendi puru a si tambi. Aniŋ kabiriŋ a tambita, ite le ye katataŋo bee ke puru a ye sii. I naata i ko i ye hamoo soto puru ka a tiɲaa. Ɲiŋ mu kuu baa le ti. Waati doo niŋ i ye wadoo moyi, i ka a mura ko hadamadiŋo maŋ tara keeriŋ Gambia. Moo meŋ ye hakkiloo soto, wolu maŋ tara keeriŋ Gambia. Daa meŋ be wo fo la, i ye a loŋ ko wo maŋ ke daa ti meŋ ye hadamadiŋo la daa la de. Moolu ye moo bampu. Aniŋ kabiriŋ a naata puru ka tekoo ke, puru kampaaɲoo wulindi, doonkoolu la tekoo le siyaata moo bee la tekoo ti kafoo kono. Aniŋ party wo party, moo wo moo meŋ be kafoo kono, ŋa i challenge debate to, national TV, partiyo bee, puru ka proof ko doyinkoolu ye tekoo meŋ ke, wo le siyaata partiyolu bee ye meŋ ke, puru ka Adama sindi. Niŋ moo ye wo soosoo, ŋa i invite debate la. Niŋ i ye a moyi moo wo moo, party leader ye a soosoo, i ye a fo ko Halifa ko, ɲiŋ maŋ kaaɲaŋ de, i ye taa national TV, i ye i la proof yitandi jee. A ye a proof ko, itelu la tekoo wo le siyaata partiyolu bee la tekoo ti. Including partiyo meŋ ka lafi saayiŋ ko, ate le taa mu Adama ti. Wo maŋ kaaɲaŋ. I naata meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲaatonkoo ti, kabiriŋ a sonta a muruta koteke ka bala. Bari kabiriŋ a sonta, komiti siita puru ka a jiibee kacaa be ke la ɲaameŋ. And wo kacaa kono, wo le ye a kendi a fota ko mennu be kasoo kono ɲanta i bula la. Ntelu la daa be jee. Aniŋ APRC koolu fele, wo si wo taarikoo fo. Baawo kacaaɲooyaa keta nte niŋ wolu teema. Muŋ ne ye a kendi ɲiŋ kacaa be keeriŋ? Baawo i ye posters ke coalition candidate o. I munta ko meŋ maŋ wo ke i la posters kono, i bota coalition o kono. Feeroo le mu. I ka i la party flag o ke, ka flag doo ke jee. Puru ŋa a moyi ɲiŋ ne mu coalition flag. Ntolu si bee ke noo. Jumaa le ye i bali puru ŋa wo ke? Bari n maŋ lafi puru ka moolu filindi puru palaasoo ma. Hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko a ye a faŋ buuɲaa, a buka kuu ke puru ka moo filindi puru ka kuu soto. Kono wo palaasoo le noo. I maŋ wo palaasoo noo. Hadamadiŋo meŋ ɲanta palaasoo mara la, wo ɲanta wo palaasoo noo la. A maŋ ɲaŋ na lafi la wo palaasoo la faŋ. A be a fo la ko ɲiŋ palaasoo de, dunoo le mu. Niŋ ŋa a soto, alhamdulillahi, niŋ n maŋ a soto, alhamdulillahi. Bari nte fanaŋ ye a fo la, wala feeroo ke la, puru ka a soto. Wo le mu hadamadiŋo ɲiŋ ɲanta a la. Wallahi. Wo la kummaayaata, moolu ye a kalamuta wo ɲaa. Ko kabiriŋ ɲiŋ fanaŋ balanta, moo bee be jakaliŋ bankoo kaŋ duniyaa kono. Hakkilimaalu wulita suutoo baa kono, i maŋ sii noo ka kuwolu miira, ɲiŋ pareta meŋ ke la, baawo soldaaroolu be mbeddoolu to. A lonta nuŋ ko doolu ye muru baalu saŋ, doolu ye feeroo faŋ ke puru i ye ɲoo suutee niŋ kuu keta, wo bee sitita. Bari moolu ye a loŋ ko hadamadiŋo la hakkiloo be ɲaameŋ, niŋ i ye wo bee kankulaa, fo i ye moo muta, a munta ko bankoo teyita, baawo bee be pamparendi la kuu la meŋ ye a loŋ ko a be ke la tiɲaa. Wo le ye a kendi wo bee maamuta, puru moo kana kalamuta, meŋ ɲanta duŋ na moolu la hakkiloo kono, puru ka moolu bulandi kuu kiliŋ na, wo ye fo. Londoo, wo le ye wo noo. Ka a loŋ hadamadiŋo la hakkiloo ka taama ɲaameŋ, i ɲanta meŋ dundi la jee, puru ka i sabatindi kuu la, meŋ be ke la i la nafaa ti. Wo le mu londoo la nafaa ti. Woto kabiriŋ wo keta, somandaa juunoo ka a yitandi ko meŋ mu feeroo ti, meŋ be moolu bulandi la kuu kiliŋ ne la, meŋ be bankoo tanka la, wo le mu moo bee ye tooɲaa muta. Wo le mu tooɲaa ti, Adama Barrow gaɲeta. Aniŋ bankoo la constitution o kono, a bundaa 63 ye meŋ fo, luŋo meŋ ye a loŋ ko Yaya la maroo, sanji 5 maroo banta, wo luŋo le Adama Barrow ɲanta sii la. Wo fanaŋ luwaa ye a fo ɲaameŋ, i si i la hakkiloo taamandi ka luŋo loŋ. Baawo wote wo ka ke kari saba kono, janniŋ moo-wo-moo meŋ be maroo la, a la maroo be baŋ. So wo taata kasaboo keta fo a lonta ko tili 19 a te tambi la wo la, Yaya ɲanta bo la le, wo luŋo fanaŋ mutata ko Adama Barrow ɲanta sii la wo luŋo le. Jumaa le ye wo bee bondi, londoo le ye a kendi, a bota, a lonta, a fota, ka duŋ moolu la sondomoo, ka duŋ moolu la sondomoo, ka duŋ moolu la sondomoo, fo moo bee ye a muta. Maralaalu fanaŋ ka i bulandi i la hakkiloo kono ko, niŋ wo siita, niŋ i balanta, i be ke la rebeloo le. Polisoolu, soldaaroolu, niŋ i sonta, puru ka tara ɲiŋ koto, wo luŋo la, jelu bee be ke la rebeloo le. Rebeloo buka baluu. I meeta ɲaa wo ɲaa, i la kuwo te tiɲaa la. Ka wolu fanaŋ dundi wolu la hakkiloo kono, fo wolu fanaŋ sonta. Woto ɲiŋ ne keta. Woto Gambia bee sonta ko tili 19 Adama Barrow be sii la. Muŋ ne ye a kendi wo waatoo, kabiriŋ koleyaa dunta, parti wo parti meŋ ye a fo ko itelu ye bankoo bondi, muŋ ne ye a kendi i maŋ noo wo luŋo la ka a fo ko, hani itelu bee ye sii i la koridaa kono, ntelu be a bondi la? Taaliŋ taaliŋo te ke noo la taaliŋo ti. Taaliŋ taaliŋo mu taaliŋ taaliŋo le ti. Ko dindiŋolu mu, puru i ye sii noo. Taaliŋ taaliŋo maŋ ke puru keebaalu ti. Taaliŋ dindiŋolu maŋ ke dindiŋolu ti, keebaalu le mu ti. Wootelaalu maŋ ke dindiŋolu ti, keebaalu le mu ti. Hakkilimaa, i be wo tame, ka a loŋ wo le mu kesoo ti. I ye a taa puru ka wo fayi. Woto, a kumbaayaata ka a loŋ meŋ keta. ECOWAS naata ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye meŋ tari bankoo meŋ be tenkundiŋ, joroŋolu be mbedoolu to. Bari muŋ ne fota, banku domoo ko haa, ɲinnu hani ka bii, i be jaaya koto. Fo tili 10 ɲiŋ kono, ate le si a fo ko, taa jaŋ, taa jaŋ, i taata daa wo daa, ate le ye bulandi koleyaa. Woto niŋ i ye ɲinnu tara daa wo daa, feŋ bondi i ye a dii i la, niŋ i ye a noo. Niŋ i si kontoŋo tabi ke dii i la, a ke. Puru muŋ kamma, moo kana i la joroŋo jiibee. Baawo i ka kuu jiibee ɲaamiŋ, wo le ka i taakendi, i ye sila a ɲaa, waraŋ i ye tara i faŋ bulu a ɲaa. Wo bee mu tarandiroo le ti. Puru moolu ye a loŋ, i be wo bataa noo la ɲaamiŋ. ECOWAS fanaŋ wo kuu kiliŋo le fo ko, ntelu bee be tili 19 batu la. So, wolu sonta ko niŋ i taata, i ye meŋ moyi, wo le mu tooɲaa ti. Baawo, coalition ye meŋ fo, wo le mu bankoo la constitution ye meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti. Aduŋ fanaŋ ye a je i ɲaa la, constitution ye wo le fo. A woto wo le mu tooɲaa ti. Tili 19, itelu bee be maabee la a la kaliroo to. Baawo i sonta coalition ye meŋ fo, wo le ye a kendi. I taata tili 17 December karoo to, i ye standby force dalaa. Soldaaroolu meŋ be pare la puru ka naa ka Barrow bampu puru assist niŋ Jammeh baa. Kabiriŋ Jammeh ye a moyi, a ye constitution o loŋ ko, niŋ i ye keloo wulindi, a si state of emergency ke. So a commencé le ka a fo ko ɲinnu pareta puru ka a kelendi. Hakkilimaalu wo le ye a kendi. ECOWAS naata ka a je ko, i la wo feeroo, wo maŋ ke a la waatoo ti de. Baawo niŋ i ye a wulindi wo waatoo la, i niŋ Gambia la constitution te taa ɲoo la. Aduŋ fanaŋ ɲiŋ be state of emergency kili la. Wo bee ye jakasi muna. Wolu fanaŋ, i yaamarita, i yaamaroo muta. I ye i la press release ke ko, i maŋ pare puru ka keloo bondi de, i lafita negotiation ye continue. Wo le ye a kendi wolu ye Gambiyankoolu buuɲaa baake. Baawo i ye a loŋ ko hakkilimaalu le be Gambia. Niŋ fitina moolu le be Gambia nuŋ, moolu ka meŋ ke taaliŋ taaliŋ kuwolu fo, bantarankoolu te Gambia buuɲaa la. Hakkilimaalu wo le ye a kendi bantarankoolu ye Gambia buuɲaa. Sabarilaalu wo le ye a kendi bantarankoolu ye Gambia buuɲaa. Woto, n taata fo kacaa continue la, a maŋ taa noo. ECOWAS aniŋ Barrow taata. Bankoo bula le. Kabiriŋ tili 19 lafita sii la. Yaya ye a je ko, niŋ wo waatoo siita, a kuwo banta le, a be ke la rebeloo ti. Puru a kana ke rebeloo ti, a ye state of emergency ke. Kabiriŋ a ye state of emergency ke, a ye a la mararoo ɲorindi. A ye ke kanu 3 ti. Moo bee jaakalita kote. Muŋ ne ye a kendi, wo patiyolu meŋ ko i ye semboo soto, i maŋ wuli wo waatoo kono fanaŋ ko state of emergency te ke la? Barrow be juuroo la Gambia, at the stadium, moo te feŋ noo la jee. Ntelu le mu semboo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo maŋ ke. Juuroo keta banta. Hakkilimaalu ye kisikisoo le koti kono ko hani state of emergency sotola ɲaa wo ɲaa, meŋ mu tooɲaa ti, wo le be loo la. Tili 19, Barrow be kali la, a be bankoo taa. Moo bee laata wo kumoo le la. Wo hakkilimaa kiliŋo wo le dunta soldaaroolu kono, polisoolu kono, ka i yaamari, i ye a loŋ ko tili 19 niŋ a siita, niŋ i maŋ bo, Jammeh koto, i be ke la rebeloo. Fo wolu fanaŋ sonta. Wolu sonta. Hakkilimaalu fanaŋ, meŋ mu ambassador, wolu fanaŋ ye Jammeh la minister je kiliŋ kiliŋ, ke la ambassador, puru bee ye bo a koto, puru bee bota a koto. Woto janniŋ tili 19 be sii la, a munta ko Yaya maŋ moo soto koteke ɲiŋ bankoo kaŋ. Feŋ maŋ tara taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ koteke. A munta kuwo bankoo le te teŋ. Wo ye muŋ ne yitandi? Wo le mu a maŋ tara bankoo mara kaŋ ne koteke. A boyita le. Baawo niŋ i maŋ bankoo mara noo, i boyita. Ntolu ŋa a loŋ ko a boyita. N be daliiloo yitandi la, meŋ ye a yitandi ko a boyita. Kabiriŋ moo bee bota a koto. Tili 19, ECOWAS ye bankoo sansaŋ aniŋ i la kelelaalu, i la kuluntiilaalu ye tara santo, kuluŋolu ye tara baa kono, i barata boyi la a kaŋ. Hakkilimaalu le ye a fo ko i ye a tenkundi, baawo ɲiŋ semboo te a bulu, kuu fula le be a bulu, fanfaaroo walla a ye. Ɲiŋ kuu fuloo, niŋ kacaa keta i be a loŋ na a be muŋ taa. Wo le ye moolu tenkundi, bari fanaŋ ye tenku kontine na fo a labaŋo. Luŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ bo bankoo kaŋ, hani ka bii moolu ye a muta ko président mu, bari coalition moolu taata aéroport, i jamaa puru ka dooyaa jee. Hani soldat kiliŋ, hani police kiliŋ maŋ wuli ka kuu fo wolu ye. I ye coalition le kii, nte le taata fo aéroport ka moolu bulandi, i ye a loŋ ko i ɲanta bula la, a ye taa. Sonkoo maŋ ɲaŋ na ke la. Wo le semboo le. I be bankoo kaŋ. I ko i mu président wo. Bari i taata airport puru ka finti. I maŋ finti noo. I ye a loŋ ko i maŋ président wo ti. Soto meŋ be bo kaŋ Gambia wo luŋo, wo maŋ ke président wo ti, wo boyita kabiriŋ, wo le maŋ a loŋ. A ye a loŋ ko soldaaroo te a bulu, polisoo te a bulu, ambassadeur te a bulu, minister te a bulu, moo te a bulu. Wo le mu tooɲaa. Woto kabiriŋ wo keta, a bota moo maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ mu a la président. Wo be Dakar. Jumaa le ye bankoo tenkuŋ ka a parandi puru Barrow ye muru ka bankoo mara? Moo bee ye wo loŋ. Niŋ i keta kawuyee ti, haa, i be a fo la. I sisoo konkoŋ, wo le mu kawuyeeyaa ti. A maŋ jari fo la. Wo le ɲanta a fo la nuŋ ko ntolu ɲanta ke la vice president ti, ntolu ɲanta ke la minister ti, ntolu ɲanta ke la moo baa ti ɲiŋ baŋo, ntelu le ye a dookuu. Bari ɲiŋ ko i maŋ lafi wo bee la. Tooɲaa, tooɲaa. Hani ka bii ko wo mu moolu jawoo le ti, wo mu Adama la jawoo le ti. Wo le lafita a tiɲaa la, niŋ i taata dibiti moolu, i be a tiɲaa la. Gambia lafita n jombandi la saayiŋ. N te jombandi la. Baa wo Yaya maŋ jombandi. Donc meŋ lafita moo jombandi la, wo le be jombandi. Niŋ taarikoo fota a ɲaama, wo le jombandi la. Kabiriŋ Yaya be banta, ŋa a fo Angale kaŋo to ɲaamiŋ. In fact, mercenary taata fo a la koridaa. A taata fo a la koridaa. Wo tumoo a taata. Wo le ye a kendi security meŋ ye a loŋ ko kampaaɲoo security le mu, wo ɲanta buuɲaa la baake. Taata jee, ntolu bee siita, aniŋ ɲiŋ mercenary, a la communication, a la joloŋo. Ŋa a interview, ka a la kuuɲaa bee jiibee. Very nice boy. Niŋ i ye a jiibee, i ka a miira le ko wo kuu ke noo duniyaa le. A caata. Fo ŋa a loŋ ko ɲiŋ kay, fo ŋa a dii Senegal la, baawo ko Senegal. Bari wo tumoo a maŋ lafi wo la fanaŋ. Ŋa a je ko doolu be a kooma. So i be a handle la ɲaadii, i be a ke la ɲaadii, pour wolu fanaŋ kana kuu ke, meŋ mu keŋ tooɲaa. Pour wolu fanaŋ ka a la hakkiloo yelemandi, ka a taamandi ɲaamiŋ. Pour niŋ a bota jaŋ, a ye ke moo kutoo ti, wo le keta jee. Ka a la joloŋo bee taa ka a tiɲaa, ka a bula i la. Hadamadiŋo waati doo, niŋ i ye kuu ke, a ye meŋ tu kooma, wolu fanaŋ be joosee. Bari kuu doo be jee niŋ i ye a ke, i be wolu fanaŋ fere ke. Wo jeleyaa bee keta jee. Aniŋ kabiriŋ ɲiŋ be keriŋ, nte Halifa Sallah be Gambia. N be i la koridaa kono, n maŋ bodyguard soto. Meŋ ɲanta ke la n na bodyguard ti Adama la koridaa kono, nte ka taa ka wolu tanka. Ka wolu yitandi i ɲanta i la faŋ ke la ɲaameŋ, baawo ŋa a loŋ meŋ be keriŋ, aniŋ keloo si ke noo waati meŋ na. Ka wolu bulandi, i ye i la feeroo dadaa suutoo, i ɲanta laa la ɲaameŋ, i ɲanta ke la ɲaameŋ. Then ka bo jee, aniŋ n na motoo ka see n na suwo kono. Moo buka n tanka. Muŋ ne ye wo noo? Pour ka taa député kuŋo to, pour ka Adama tiɲaa. Wo mu jawoo ti. Niŋ i ye i la niyo laa, i maŋ a laa feŋ wo feŋ na, meŋ maŋ ke taa député buŋo to, pour ka taa ka Adama, meŋ ye a ke i ye i la niyo laa, pour ka a tiɲaa. Hakkiloo si wo muta noo? Daa si wo fo noo? Daa, Gambia daa si wo fo noo? Gambia diŋo la daa si wo fo noo? Wolu le lafita bankoo mara la. Wo le mu banku ɲaatonkoo le ti. Wo le ɲanta Gambia samba la ɲaa. Banku nomoo ɲanta Gambia tu la wolu bulu. Wolu bee tembeta. Taarikoo be a fo la meŋ ye a tembendi, a waatoo maŋ sii foloo. A na dadaata ɲaameŋ, a be fo la le. A waatoo maŋ sii foloo. Niŋ a fota saayiŋ, a be ko kawuyeyaa ti. A ye niŋ a la waatoo siita, moo be a loŋ na ko a siita le. Fo a naata. A naata wo kuntineta, dookuwo ye ke, wo ministaalu tombonta. Doyinkoolu ko ntolu la palaasoo mu député buŋo ti. Hani waatoo meŋ ye a loŋ ko i ye Hamat Bah tambindi, meŋ fota Hamat Bah la wo le mu, niŋ i gaɲeta, ntolu te tara la i la ministeriyaa palaasoo. Moo si taa ka a ɲiniŋ. Muŋ ne ye wo noo? Baawo Doyi la taamandiri ɲaa, ɲinnu bee la taamandiri ɲaa, taamandiri ɲaa le mu. Bari niŋ i ye coalition dadaa, tambinto taamandiri ɲaa wo le ɲanta ke la jee. Moo wo moo meŋ pareeta puru ka tara wo tambinto taamandiri ɲaa la, i tara jee. Moo meŋ ye a loŋ ko i be hammeriŋ, i la taamandiri ɲaa meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo bondi la, i lafita wo dalaa la saama, i ye wo continuer. Bari député buŋo mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko tambinto taamandiri ɲaa meŋ ɲanta soto la, député buŋo wo le ɲanta maakoyiroo ke la, wo ye continuer. Bankoo ye mara kuu, waatoo meŋ ye a loŋ ko tambinto taamandiri ɲaa be keeriŋ. Tambinto maroo be keeriŋ. Moo wo moo aniŋ i la loonyaa. Jumaa ɲiŋ bankoo kaŋ ne be a fo la ko, niŋ ŋa Sidiya Jaata soto député buŋo to, ŋa Halifa Sallah soto député buŋo to, i be mararoo soto la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a ti, feŋ maŋ tu jee. Luwaalu meŋ maŋ ke a ti, a be tambi la député buŋo to. Moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ mu moolu le ti, meŋ tarata député buŋo to Yaya la waatoo la. I maŋ tiɲaaroo ke fo bii. Yaya la waatoo kono, i be dookuwo ke kaŋ député buŋo to. Bee sonta ko i la dookuwo ɲiiɲaata le. Saayiŋ meŋ ye a loŋ ko nte ye a naati, i ko niŋ n tara député buŋo to, n be kuu ke la meŋ ye a loŋ ko a ka wo tiɲaa. Hakkiloo si wo munta noo, daa si wo fo noo, Gambia daa, Gambia diŋolu daa si wo fo. Woto, a ko ite le ko, niŋ Halifa Sallah tarata daa wo daa, doolu ka a muta ko Halifa Sallah mu malaayikoo le ti. Halifa Sallah kay niŋ a tarata daa wo daa, haajoo bee le be jaara. Moo bee ye a loŋ ko wo maŋ ke tooɲaa. Taamandiri ɲaa, a ye dawulaa soto. And tambinto taamandiri ɲaa, Barrow ɲanta taama la meŋ kaŋ, puru ka bankoo bondi, a safeeta le. N lafita i ye minister bee ɲininkaa, coalition bee ɲininkaa, jumaa le ye wo safee. Kawuyeeyaa, wo le be a kendeŋ moo ye a fo. Bari meŋ ye a loŋ jumaa le ye a safee, wolu si a fo noo. Wo bee keta, Doyi la daa be jee. I ko niŋ Doyi taata député buŋo to, Doyi la daa be daameŋ, i be wo tiɲaa la. Niŋ a ye a tiɲaa, moo ɲanta Doyi be waaɲaari la ko i la daa be ɲiŋ kuwo kono. So saayiŋ a naata député buŋo puru i ye a tambindi, so saayiŋ i balata puru ka a tambindi. Ate la Doyi le be tiɲaa la wo waati. Bari meŋ ka a fo ko, Doyi la hamoo maŋ ke feŋ wo feŋ ti, a la moolu maŋ ke feŋ wo feŋ ti, wo le mu ka taa député buŋo to, ka Adama Barrow tiɲaa, wo ɲanta ɲininkaa la. Adama Barrow be muŋ dalaa la ɲiŋ bankoo kono, meŋ maŋ tara safeeriŋ? And jumaa le maabee kaŋ wo safeeroo la? Saayiŋ, a ko ite le ko, tambinto mararoo to, minister palaasoo to, niŋ i tarata jee, i maŋ ɲaŋ na i la patiyoo la kampaaɲoo ke la, i la patiyoo la politikoo ke la. Minister palaasoo niŋ i ye a mara, i ka kali le. I ka kali le ko palaasoo ye meŋ ɲininkaa, i ka wo doroŋ ne taamandi. A be safeeriŋ Elections Act kono, a bundaa 19. Ko moo wo moo meŋ be election campaign la, i ɲanta hadamadiŋ wo hadamadiŋ meŋ be wo campaign kono, i ɲanta a buuɲaa la le. bundaa 19, bankoo la wotoo la kuuɲaa koyi. A bundaa 19, i ɲanta moo meŋ mu candidate ti, i ɲanta a buuɲaa la. Bari bii niŋ i taata wuli bankoo kaŋ, Basse Radio, moolu ye radio ke i taa ti. Ka kumoo fo meŋ ye a loŋ ko niŋ moo ye a moyi, i be jaakali ko hadamadiŋo meŋ karanta, hadamadiŋo meŋ kuluta, hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko i ye bankoo la kuuɲaa loŋ, i pareeta puru ka bankoo tanka, ite le ɲanta ke la exemple ti. Niŋ i keta ministre ti bankoo kaŋ, i ko nte de n keta sampulo ti. Fo ɲanta tara la moo ɲaa, niŋ i be moo ɲaa to doroŋ, ɲanta ke la sampulo ti. I be jaakali la i ka muŋ ne fo niŋ i dunta boloŋo kono, i buka hani ka a fo jaŋ. Niŋ i dunta boloŋo kono, i ka a muta ko wo mu toolee le ti. Wo mu meereyaa ti kunuŋ fo bii, toolu meŋ ka a fo ko n bota jaŋ, n na faa be jee, n na baa be jee. Niŋ i naata jaŋ, i ka wolu la kuwolu kele. N ka i la moolu tooyaa, teŋ niŋ teŋ, bari niŋ i futata jee, a ko ko moolu meŋ be jee, mu niisoolu le ti doroŋ. I si kuu wo kuu fo puru ka i silandi, ka i dooyaa, puru i kana confidence soto i faŋo la. Bari ite kiliŋ ne ka a fo ko Santonkoolu, Dumbalaŋkoolu ka i dooyaa, i ka i dooyaa le. Niŋ naasoŋ koteŋ ye a ke, i lafita i ye i faŋ faa. Kabiriŋ Yaya ye wo kumoo baa fo, jumaa le maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a ko ko muroo dunta télévision kono? Bari niŋ moo taata wuli ka Sidiya Jaata neŋ, i be muŋ ne ke i kaŋ? Ka kumoo fo puru ka a dooyaa, puru a kana sii wo palaasoo. I mu Musa Siba, mu moo siifaa le ti. Aniŋ moolu be a muta la ɲaadii? Fo ite wolu kamfandi la? Muŋ ne niŋ ite niŋ Yaya fata? I ka kumoo fo meŋ ye a loŋ ko a ka muroo soo moolu la sondomoo. Muŋ ne ite niŋ Yaya fata? I be meŋ fo kandi ko, i be moolu toora kandi ko, ate be moolu toora kandi ɲaami. Woto a kummaayaata, moolu ye a je ko, a fota fanaŋ bankoo la luwaa ko moo maŋ ɲaŋ na government transport use la kampaaɲoo kono. Bundaa 91. Bari niŋ i taata GPF 6 URR be jee, GG 4040 be jee. Woto, ŋa moolu bulandi puru i ye safeeroo ke, m be a samba la IEC, and election observers bee meŋ be naa la, m be a soto la. Puru i ye a loŋ ko, kuu kiliŋ be muru kaŋ ne de. Kuu kiliŋ be muru kaŋ ne. Sakaatuma fondinkeelu, niŋ i maŋ i la hakkiloo tu, i ye soŋ moolu ye i neene kunuŋ. Journalist kiliŋ ye n ɲininkaa, muŋ ne, itelu mu keebaa le ti saayiŋ, muŋ ne ye a tinna i te ɲiŋ kuwolu bula la fondinkeelu le? Wo miirayaa siifaa, wo le duŋ kaŋ fondinkeelu la hakkiloo kono. Bari kabiriŋ ɲiŋ koleyaa dunta, hakkilimaalu le wulita puru ka moolu bulandi, puru i ye tara siloo kaŋ. Wo le mu ɲaatonkayaa ti. Hakkiloo meŋ ka taama, ka a yitandi muŋ siloo le ɲanta taama la, puru ka haajoo jaara, wo le mu ɲaatonkayaa ti. Niŋ i keta fondinkee ti, niŋ i maŋ wo hakkiloo soto, kana a miira ko ite mu ɲaatonkoo ti, i be faŋ filindi kaŋ. Niŋ i lafita ke la ɲaatonkoo ti, taa i ye wo hakkiloo ɲini, fo i ye a soto, i si naa ka problemoo solve, i ye tara moo ɲaato. Woto, a kummaayaata, a kuma labaŋo muŋ ne ti? Wo Barrow tombonta, a ye ministaalu tomboŋ, saayiŋ waatoo siita puru a ye bankoo mara. Moo wo moo meŋ ye a loŋ ko i si duŋ noo a la tambintoo mararoo kono, i ɲanta tara la jee. Aniŋ i tarata jee, kuu maŋ ɲaŋ na ke la i la haajoo ti kotenke meŋ maŋ ke dookuwo. Minista meŋ ka a la palaasoo bula, ka bankoo la masinoo taa, a la esansoo taa, ka taa puru ka kampaaɲoo ke National Assembly candidate ti. I si a loŋ ko i be bankoo la luwaa tiɲaa la. Aniŋ i kalita puru ka bankoo la luwaa tanka. Woto i maŋ ke tooɲaa moo ti. I maŋ ɲaŋ na wo palaasoo mara. Baawo i kali meŋ na, i balanta wo ka a ke. Baawo i kalita puru ka bankoo la constitution aniŋ a la luwaa tanka. Fulanjaŋo, a kummaayaata ka a kalamuta. Niŋ minista lafita dipiteelu la, meŋ ye a loŋ ko niŋ a tarata dipite buŋo to, ite le ye a ke jee. Wo dipiteo, a la nafaa le, wo be ke la bulu konondoo ti, ko Yaya koto dipiteelu keta ɲaamiŋ. Baawo niŋ wo be siiriŋ dipite buŋo to, ite naata jee, meŋ ye a maakoyi puru a ye palaasoo soto. Wo be muŋ ne fo noo la i la kuwo to? Woto minista meŋ lafita dipitee ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye duŋ dipite buŋo to, i si a loŋ ko a lafita wo dipitee a ye ke bulu kono moo ti, niŋ a tarata jee, a ye ke a la joroŋo ti, a lafita kuu wo kuu ke la ɲiŋ bankoo kaŋ a si a ke. Dipite buŋo maŋ ke wo dulaa ti. Dulaa le meŋ ye a loŋ ko moo meŋ ye a faŋ kummaayandi, ko president ye a faŋ kummaayandi ɲaamiŋ, wo le ɲanta tara la jee. Moo meŋ mu minista le ti, meŋ ye a loŋ ko i ka taa ka fondinkeelu ɲini ka i londi dipiteyaa la, ka i bambu, wo minista kiliŋo, wo le ɲanta tara nuŋ dipite buŋo. Niŋ wolu le loota nuŋ, ka a fo ko i be dipiteyaa ɲini la, i be a fo la haa. Moo kendoolu be tara la jee, moo meŋ ye semboo soto be tara la jee, ɲiŋ pati ɲaatonkoolu bee, niŋ wolu bee tarata dipite buŋo. Fo maraloo meŋ ye a loŋ ko a maŋ kaate, wo be tara ɲiŋ bankoo. Jumaa le be haaɲi la ka mara kaatebaliyaa ke ɲiŋ bankoo kaŋ? A te ke la. Bari saayiŋ doolu sonta puru ka ke wo moolu ti, i lafita wolu dooyaa la, puru muŋ kamma i la niyo si ke ɲiŋ bankoo kaŋ. I ɲanta i la hakkiloo tu la. I ɲanta i la hakkiloo tu la baake. Section 91(1)(d), meŋ be constitution kono, meŋ ye a kendi a be jee. Komanto, First Republic, i si moo tomboŋ, a ye bo opposition. Meŋ be mararoo la, wo si minista palaasoo dii a la, a ye bo opposition, a ye taa. A buka fo a la siiraŋo. Wo le ye a kendi luwaa dadaa to ko, niŋ i bota patiyo meŋ ye a loŋ ko wo le ye i londi, wo ye palaasoo mara, dipite palaasoo mara, woto fo i la siiraŋo ye janjaŋ, i ye taa puru wotewo ye ke. Bari pati ɲaatonkoolu meŋ ye a loŋ ko wolu ye semboo soto puru i ye i la pati diŋolu bee mara i koto, i ye bee ke bulu kono moo ti, wolu naata ka i la wo pati diŋolu bayi. Niŋ i ye i bayi pati to, a munta ko i ye fo i la siiraŋo. Wo luwaa hani bii a be jee. To i ye meŋ fo, wo le mu luwaa kutoo ɲanta dadaa la. Meŋ ye a loŋ ko niŋ patiyo le ye i bayi, i be tara la jee independent member yaa fo i la constituency ye murundi. Bari parti bayiroo te fo la i la deputy siiraŋo. So saayiŋ moo-wo-moo meŋ mu Gambiyankoo ti, i ɲanta député aniŋ ɲiŋ meŋ be bankoo mara kaŋ ne, wo ye tara na legal reform kono. Bankoo la luwaa niŋ i be a faliŋ na, wo bundaa ɲanta faliŋ. Aniŋ journalistolu ɲanta moo-wo-moo ɲininkaa la, meŋ be partiyo mara kaŋ ne saayiŋ, fo i be soŋ na wo bundaa a ye faliŋ. Commit all the leaders. Baawo i be kampaaɲoo ke kaŋ ne puru ka kandideetolu dundi. And ite mu executive ti, i be minister palaasoo la. Niŋ i ye wo dundi, and i la kampaaɲoo mu muŋ ne ti, moolu hammeta niŋ i dunta jee, i be Barrow tiɲaa la. Muŋ ne be Barrow tiɲaa la? Kuruŋyaa wo le be Barrow tiɲaa la. Moo kendoo, fo wo si kuruŋo ke baŋ? Kuruŋyaa, wo le be Barrow tiɲaa. Doolu hammeta puru ka tara i be kuruŋyaa kana ke. I ko wolu mu Barrow la jawoo ti. So i lafita Barrow ye kuruŋyaa ke. Foloo foloo, janniŋ i be a fo la ko moo be tiɲaa la, i be a fo la ɲiŋ mu moo kuruŋo le ti. I be a la kuruŋyaa yitandi. A ye kuruŋyaa ke daameŋ, i be a yitandi. I ye a fo ko woto niŋ i ye ɲiŋ samba jee, a be ɲiŋ kuruŋyaa le ke la. Bari ɲinnu be kuruŋyaa ke la doroŋ, ka a fayi ɲaamoo kono, ka a fayi alhaaloo kono. I ye a loŋ ko i maŋ seneyaa, i la hammoo maŋ seneyaa, i be pareriŋ meŋ na a maŋ seneyaa. Woto moolu ɲanta a je la wo ɲaa. Kuma labaŋo. Député woto, kabiriŋ a kankulaata ko a be ke la tili 6 April karoo, kacaa kumaasita puru ka a loŋ député be loo la ɲaadii. Doyi sonta meŋ na, parti jamaa sonta wo le la. Aniŋ journalistolu si taa noo parti ɲaatonkoo jamaa to ka i ɲininkaa, baawo kafu seyi, wo le be coalition o kono. Kafu seyi le be coalition o kono. Saayiŋ kafu saba ko itelu le mu coalition. I ye a loŋ wo maŋ neeta de. Démocratie kono, dafa ɲinnu maŋ démocratie la luwaa loŋ. Baawo démocratie la luwaa, niŋ seyi be daameŋ, saba te ke noo la majority le. And saba te kuu decide la. Baawo démocratie be daameŋ, quorum ɲanta soto la, wo le mu, i ɲanta a fo la ko, talaatoo aniŋ feŋ, talaa teemoo aniŋ feŋ, wo le ɲanta kuma la. Bari saba seyi kono, wo le ye kuma, i la kumoo ye loo. I ye a loŋ neeneeroo be jee. I lafita moolu neenee la, bari faŋ neeneeroo le mu doroŋ. Baawo tooɲaa, a ka maabo, bari a buka feeri. Niŋ meseneŋo, a ka feeri, a ka maabo doroŋ, bari niŋ i ye a jiibee kendeke, a be a je la. Hakkilimaa te tooɲaa je la. Woto a kummaayaata, moolu ye a loŋ meŋ keta. Fo parti kiliŋ kiliŋ loota. Ali muŋ ne ye a kendi doolu be faŋ maabo kaŋ ne coalition o kooma. Baawo i maŋ lafi moolu ye a loŋ ko itelu le ye ɲiŋ kuwo bee saabu bankoo ma. Itelu le ye ɲiŋ kuwo bee saabu bankoo ma, saayiŋ i be faŋ maabo kaŋ ne, bari i te maabo noo la. Niŋ i sonta, moolu bee sonta meŋ na, wo le mu maŋ kambeŋ noo, ntolu be deyi la le. Bari niŋ i lafita puru moolu ye a muta ko, itelu be tooɲaa kono, doolu le be fadiyaa kono, woto fo kuwolu ye seneyaa. Aniŋ bii maa seneyaata. Wo dulaa, wo be seneyaa la fo karoo niŋ loo. Ɲiŋ kacaa ɲanta ke la kabiriŋ Bari doolu be bankoo kaŋ, ka moolu filindi, puru i ye a muta ko coalition mu parti kuu le ti. Parti kiliŋ, a la semboo, wo le ye coalitionoo naati, wo le ye a kendi gaɲoo ti. Anduŋ moo bee ye a loŋ ko wo partiyo, a be coalitionoo banta la kabiriŋ ŋa diyaamoo commencé. A la presidential candidate buka naa feŋo to faŋ, wo waatoo kono. Baawo i la hamoo meŋ ti nuŋ, i ye a muta ko i ye semboo soto le. I lafita nuŋ puru ka yaayi bankoo kaŋ foloo, aniŋ i la presidential candidate ka a jiibee fo i si taa noo. I taata i ye a loŋ ko i te taa noo la. Wo le ye a kendi i naata coalitionoo kono. Bari i continueta puru ka i la partiyo bambandi. Niŋ coalition ye kuu soto, i la partiyo ye i la feŋ bee fintindi jee. Puru muŋ? Ɲaa ye tara wo kaŋ. N lafita banku diŋolu ye a kalamuta ko, na dunoo ti puru ka moolu fahaamuyandi meŋ be wo bataa bayi la. I ye a loŋ ko, koto wo le mu ɲiŋ ti ko, baawo Barrow sonta puru ka tara independent jaa la feloo, a gaɲeta. Woto, kafoo fanaŋ, moo wo moo meŋ be loo la puru ka ke député ti, wo ye ke independent coalition candidate yaa. I ko, niŋ parti kiliŋ loota, tumandoo, doolu be i la partiyaa jiibee la, i be a fo la ko n maŋ ɲiŋ partiyo kanu, so n te a fayi la. Bari niŋ a keta coalition independent candidate, woto i be a je la ko bee le be jee. I ye la jaroo joo. Wo le ye a kendi doolu sonta ko wo mu feeroo le ti. Wo mutata. Aniŋ wo le be mutariŋ nuŋ, i be a je la ko coalition partner moo seyi le mu. Kiliŋ wo kiliŋ si moo 53 soto, baawo siiraŋ 53 wo le be ke. I si la moo 53 soto. Wo toomaa bee ye a soto. Constituency wo constituency a munta ko moo seyi le be loo la. So wo moo seyoo, i si a dulandoo dulaa. I ye wotee wo ke i teema, convention ke i teema, moo wo moo meŋ tombonta doroŋ, wo ye ke candidate. Woto i be a je la ko partiyolu be ɲoo sabaa la candidate kendoo yaa. Aniŋ i ye ɲoo sabaa, i be candidate kendoo soto. Baawo a munta ko competition le be tara la jee. Puru wo moo le tomboŋ. Bari niŋ wo moo tombonta fanaŋ a banta, i buka a la partiyo la boodulaa jiibee. I buka a la boodulaa jiibee bari i ka a muta ko coalition candidate. Wo le muta. I naata ka a fo ko hani, wo be partiyolu faa la. I ɲanta meŋ soto wo le mu tactical alliance. I ko muŋ ne mu tactical alliance, niŋ moo ye a londi jaŋ, doo kana a londi jee. Wo fanaŋ, a be taa. Saayiŋ, ŋa taa ŋa a jiibee a be ke la ɲaamiŋ. N siita puru ka a jiibee a be ke la ɲaamiŋ. I ko parti wo parti, i si a fo, i ye listoo meŋ soto. Kiliŋ ko luulu. Wo doo ko 9, walla 11. Wo doo ko 36. Aniŋ ko 36, wo doo ko 23, wo doo ko 24, wo doo ko 18. Parti wo parti aniŋ i ye meŋ fo. Doolu ye i la taa kaaɲandi baawo i ye a miira nuŋ ko fo i ye continuer ka a kuntuŋ kuntuŋ, fo a ye ke 53 ti partiyo bee la. So i ye meŋ taa nuŋ puru coalition independent, i ye wo kaaɲandi puru kacaa ye. Kacaa continuer tili kiliŋ, tili fula, tili saba. Bari meŋ ye kacaa tiɲaa, partiyo meŋ ko a be 36 londi la, a ko non négociable. 36, n ka taa négocier. Forcé be a londi la. Woorowula négociation bi jee. 10 wo kay a te moo londi la jee. Bari moo woorowula tuta. Kiliŋ, a ye 36 soto. Seven negotiation, woto 10, ate moo londi la jee, woto wo ɲanta talaa la stakeholders woorowula teema. So i ye a miira nuŋ ko wo mu loodulaa foloo le ti doroŋ, niŋ kacaa tambita, kuwolu be faliŋ. Bari kacaa kontineta loodulaa kiliŋ, kacaa kontineta loodulaa kiliŋ, kacaa kontineta fo nomination waatoo siita loodulaa kiliŋ. Donc, ɲiŋ maŋ koyi, niŋ moo maŋ taa ka i la nomination o ke, i be jikiriŋ ko coalition be kodoo dii la puru i ye campagne o ke. A be mane la. M be sii la fo nomination day, i ye a ke kodoo maŋ tara i bulu, i te nominé la i la haajoo to. Wo le ye a kendi kuwolu tiɲaa. Bari puru ka a dadaa, niŋ bee ye a ke, hadamadiŋo ɲanta a ke la ɲaameŋ, ɲiŋ te fo la. Because ntolu ŋa meŋ fo m be ko wo le mu, hani kabiriŋ i batuta kaɲaa. Woto ntolu bee ŋa taa, ŋa i la candidate londi, bee ye hakkiloo soto, niŋ i ye a loŋ ko i la campagne o si kuu wulu noo meŋ be jee, i be a loŋ na. Meŋ ye a loŋ ko a te kuu kiliŋ, a te kuu kendoo wulu la, then i si withdraw. Ntolu la kumoo labaŋo mu wo le ti. Ntolu bee ka taa, moo wo moo meŋ ye a loŋ ko i la campagne maŋ tara taama kaŋ, i si withdraw. M bota wo kaŋo la. Wo kaŋo, a ɲanta safee la nuŋ ka a dii i kambenta meŋ na, ka a dii nte la puru ŋa a kankulaa. Hani kabi wo safeeroo maŋ a je. Baawo niŋ wo keta nuŋ, moolu be a kalamuta la meŋ keta. Aniŋ moo te taa la koteke ka a fo ko ɲiŋ parti saba wo le be coalition o kono. Aniŋ ka nataaloo dadaa coalition. Bee mu nene kuwo le ti. Woto ɲiŋ bee te ke la. Woto a ko i tande ko doolu be jee, i be moolu filindi la. Bari bankudiŋo, partiyo buka a filindi noo. Baawo bankoo la luwaa a ye meŋ fo, a bundaa foloo, wo le mu bankoo la semboo, a be sabatiriŋ bankudiŋolu la sondomoo la. Woto wo kaŋo aniŋ semboo, a ko moo wo moo maŋ ɲaŋ na ɲiŋ bankoo mara la, niŋ a la semboo aniŋ kaŋo maŋ tara tuntunniŋ bankudiŋolu la kaŋo aniŋ semboo le kaŋ. Subsection 2, section 1 of the Constitution. Wo le. Woto, a ye ɲiŋ bambandi ko, moolu le be president o tomboŋ na, moolu le be député o tomboŋ na. A bundaa 16, a ko partiyo si loo noo Bari a koyita fanaŋ le ko parti doroŋ maŋ ɲaŋ na ɲiŋ bankoo mara la. Wo le ye a kendi bundaa 104, bankoo la wotewo la kuuɲaa, luwaa meŋ be bankoo la wotewo kuuɲaa kunna, a ko moo si loo noo ka ke independent candidate. Woto niŋ hadamadiŋo meŋ be bankoo la lafita loo la independent candidate yaa la, i si a ke noo. Niŋ i lafita loo la partiyo ye, i si a ke noo. Niŋ i lafita i ye kafu ɲoo ma, i ye ke coalition ti, i si a ke noo. Woto, ntolu kafuta puru ka ke independent candidate o ti coalition kono, bari wo maŋ ke noo. Aniŋ wo keta nuŋ, nte Halifa Sallah meŋ mu doo la secretary general ti, niŋ n sonta nuŋ, resign from DOI aniŋ secretary general yaa, puru ka taa ka ke député, puru muŋ kamma, n ŋa tambinto mararoo ke, moo bee ye katoo ke, hammeta meŋ na, wo ye ke. Wo koolaa bee ye taa i la batiyoo baluu taaɲoo. Bari doolu lafita moo la dookuwo taroo taa la. Ka ke taa ti. Ali kumaaseta puru ka keloo ke. I maŋ tara bii keloo ke kaŋ ne de. I be saama keloo ke kaŋ. I ye a loŋ ko doyi ye meŋ dookuu, doyinkoolu ye meŋ dookuu, a ye banku diŋo ɲaabo. Ntolu bee ye dookuwo kontineta ɲiŋ dookuu kendoo la. Tiɲaaroo maŋ ke. Ɲaato a be koleyaa la. Puru i ye doyi i kooma.